Chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chiria chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayio onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Ejumapili engiya omwanche omorege o Getembe TV ye chitariki kianda omotinyi o gatato omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano. Nagosogeire ande onsi asore naende nokwegena kwane buna eweekend yago nengiya ere nabo ekobeire kogochengera gwesemire koigokire nabo ekwemanyire goetera emerobi ya Getembe TV yabere gekogochera korwa bwagakete goikera chinsa echi iga anene mono gwasesenigwe goetera omorobiri obakogotang'ana omorobiri bw'omosasoko Jumapili ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obong'e Inche Catherine Nyaboga, Wilfred Matunda, nere ogocha koaneka buna chibicha echi iga namareu ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu, kaba naintwe goika omoerio. Abasubati nigo baboorigwe koimokerera igoro na gokwana neriogi erimo, erio kwenekia buna ngosoa bare aase siasa, naboigo koba abarai. Omodirector o Bomas of Kenya, omosike omosubati Purity Kirera, naboigo omo-MC omochore omosubati Dolphin Bwari nigo boigo bakwanire ayio ase bachete motwe na kogikeria okounererwa kw'abasubati ogotachera onse kw'abana abanyaroka, naboigo chisegi chi'egenga. Omosubati nabwenerete nere ategererwe ase amang'ana agokora, omosubati nabwenerete nere aegwe ribaga arae ase ase ense eye iga, gekogera nere nabwate chinguru, nabwate obosemi. bogokora egasi eyio. Naende ngochia goteba ase go encourage abasubati baito, tosoke to to increase chiskills chiaito, erinde naintwe ekero togosoka korigia ebinto ebi iga, twanyora nintwe ntobwate skills. Twatwarire ebinto ebinge twaetire ebunge iga aria, ekere togo celebrate mono gegochi gocha ewiki eye iga, gekorokwa gender mainstreaming day. Ebill egochia korwanerera ribaga rionsi pi ri'omosubati iga aria ase esociety yaito ya Gusii. Abasubati baito bagoitwa chinka, ngotwara tore aba abasubati baito bako bagotigongwa, abasubati baito ngotera bare ebinto ebio, ngo ngotwara tore gender based violence again tari ya abasubati boka abasacha nabarabwo ngoitwa bare. So echi na echi amang'ana togo address, tobwate abaibori, omoibori onyorete omwana lakini agotumeka omwana oye nyomba iga aria. Igo bono ebi ebi na ebinto twabeire tokoba tokorwania, ntwabwate 16 days of GBV. Na togosika bosio nigo omojumbe bwe constituency ya West Mugirango egotoka ecounty ya Nyamira omosike Stephen Mogaka agenderere goikerania emeroberio ao y'amagenderero ase ebunge eyio yaye. Ase bono arire eira yogochia gokinia naboigo gosira chisemi ase ecounty eyio buna enchera eyemo yokoenekia buna abana b'ebunge eyio Nkonyora bare chisemi chirache kobakonya aase amatuko are bosio. Gokwana ekero araete omorobiro bw'okoigora ebirasi ase esukuru y'oboroso ya Malindi, omosike Mogaka nigo atebire, Kera omworokia oyio obete kagoichoria chifomu chie chibasari nigo arache konyora chibesa buna enchera eyemo y'ogokonya koegendereria aase amasomo aye. Ase boigo aborire aborokia bonsi abanene be chisukuru gotegoseria aborokigwa inga buna enchera eyemo y'okobaseria chischool fees baria batarakana. Wacha watoto wetu wapate bursary kwanza next week and I take this opportunity to request all chief principals and principals of my schools don't send away any child from West Mugirango on account of school fees. Let us deal with that case, case by case, but do know that the initial support from the bursary office is arriving starting next week and should there be a serious Nini case, sisi wote ni viongozi, wacha tutafute jinsi hawa watoto watahifadhiwa katika shule. Kuna aibu ambayo sikuwa nataka kuleta hapa, kuwa kuna wajuaji wameleta more than 1500 fake applications ambazo zingechomoa more than 5 million shillings ya pesa ya basari yetu, ndio watoto wetu wakose basari. Nkombwasi moyo totebe ng'a shetani ashindwe. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Sponsor a mentorship program ya abana baito bakorire form 4 bakanyete kogenda university. Iga tiga tonyore abana aba baria baikire kogenda baria bare ongoing, I will try and see whether in the month of April we can do a thing kwa wale ambao wako, we try and encourage them, we try and pray for them, we try and tell them not to give up. Na togosika bosio nigo bono omonto oyomo asirire obogima bwaye, naboigo abande ikomi gotigwa korwa are, gose gotigwa ne chinkoma chimbe ase emebere yabo, eyio bagendete korwa are ase chinyagitari ao. Eyio ngoetera chisegi chigendete kwenekigwa ase omobaga bw'ecounty ya Kisii, naboigo ensemo eria ya Transmara, ase bono abaofisa ba JSU batomirwe ase ensemo eyio kobeka omorembe. Abamenyi korwa nene mono kiango Nigo baborie eserekari goesoa egati naboigo gokonya gosansora eng'ana eyio na koreta omorembe eye magega y'abanto abwo gotigwa nonya nabana babo tibari kogenda chisukuru konyora chisemi. Saa hizi tu in the late afternoon ndio tumeanza kuona vijana wameanza kuleta tension, lakini tunatarajia kwa sababu security officers wako hapa saa hii watatawanishwa. Hata chanzo hata sisi tunashindwa kitu tunafikania, hakuna kitu tunafikania na hao ng'ombe iliibiwa huko mbali hapa Kuito. Sasa tunashindwa kitu tunafikania na hao. Sasa usiku wanakuja wao wanaanza kumulika matochi, sasa tunahama kwa manyumba ya wengine wako mbali, mbali na ramani. E, upande wote wameenda hasara, ng'ombe ime e, e, miwa imechomwa, watoto wanastahili kurudi shule. Ng'ombe imepatikana na, na vita isimamishwe upande zote mbili, tulikubaliana. Na omowaziri omonene ime ense ya Kenya omosike Musalia Mudavadi nigo aboririe abakenya kobwatisia abarai erio goting'ia chiserekari chie chikaunti na koenekia amagenderero ase chikaunti aa ime y'ense ya Kenya. Ase bono Musalia atebire nigo eserekari y'ense ya Kenya eyio ekorawa nomorai bwense omosike Daktari William Samoei Ruto yabekire chibasi chinyinge gose chisaine buna enchera eyemo yogochia gokinia nabo egoting'ia amagenderero ase chikaunti na koboria abarai baria bare ase chikaunti gose baria bakoraa chikaunti Kobeka amagenderero na gotiga obounereria. Ladies and gentlemen, that when we talk about devolution, and I support the governor here, let us strengthen devolution. Let us make it even stronger. It is a good thing in our constitution. And I also want to admit and to let you know that in terms of resource allocation, the government of President Ruto has budgeted the highest ever for devolution. So we strengthen it, yes. But we must also encourage good governance in our counties, in our regions, in our parliaments, because governors are elected, MPs are elected, and I know wana pressure, pressure kutoka kwa mwananchi. Mjumbe anaulizwa umefanya nini, governor anaulizwa umefanya nini. That is why there is this competition. But if we harmonize the pieces of legislation where they need to be harmonized, we shall overcome that challenge and all our systems will work. That is it. I don't want to say any more. Finally, Your Excellency, uh, I didn't want to say it loudly, but the 19th hole is in a golf course is usually the bar. Baada wamecheza wanaenda kukunywa kinywaji hapo kwa bar. But I want to also tell the people here, for the last three years, I have avoided the 19th hole. Tupeane heshima kwa wapendwi wetu. Let us be respectful to our people. Morigereria totigarete ase ensemo eye ya siasa nigo bono omorai bw'ekiama keria kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka atebire nere buya abarai naboigo abakenya bonsi gocha amo buna enchera eyemo yogoetia ebibe biabo naboigo gosaba omonguru amabera ase boigo amochire omoroberio bw'okoenana chibesa Chia ase chiyunivasiti, na goteba nigo abasae abange ime ense ya Kenya bakure omoyo, eye ngoetera koborwa amabaga y'emeremo. Ase boigo atebire, omorai bw'ense arigererie buya eng'ana y'okoa abasae emeremo ense ya Kenya. Omosike Stephen Kalonzo nigo ayakwana aya iga ase ekanisa ya Christian Fellowship omochie o Nairobi ekera aikerana amasabo ase ekanisa eyio emambia ye rituko ria rero. And therefore, I agree completely the need, the need to have national repentance because as a nation, we have all fallen short of the glory of God. How many would agree with me that we have all fallen short? Our foundations as a nation are truly shaken. And that is where there is hopelessness. Over 6 million of our young Kenyans going through university and they are not able to get work. And there is desperation at the home front. There's even lack of peace because they go out to the industrial area to look for those jobs and they are none. Foundations get shaken when they can't, we can't even take our children to school. When the funding model is not able even to make sure that children from the poor families are able to access higher education. Foundations are truly shaken in Kenya. Today, when those with payslips have to pay 50% in the form of taxes and what is available in the form of disposable income to the family is negligible. Foundations truly get shaken. And that is the state of our nation today. And that is why there is need for national repentance. There is betrayal all over, brother betraying brother. But the, the very interesting betrayal is that of politicians. Politicians are amazing. Please pray for them. I'm one of them. I, I don't like the word politician. I rather be a leader and, and repent together with the nation. So that never again, never again will political leaders come before congregation and show the amount of wealth they have stolen from their people. It is that simple. May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Na togochi gokorera ekionga korwa ase ensemo eria y'oboremi na etugo, na ekero abaremi anene mono ense ya Kenya baroberete gochi gokomera gose gosimeka, nigo bono omoriki obotambe ase wizara eria y'oboremi na etugo, Omosike Kiprono Rono atebire atebire company eria ekoneria abakenya gose abaremi chimbusuro ya Kenya Seed teri gochi gokinia igoro ye chimbusuro anene mono chi'ebituma. Ase bono aborire abaremi bonsi koeroboria gose bwe rikomera. Pricing of seeds by Kenya Seed remained the same as last year and the government gave directives to Kenya Seed not to increase on the cost of seed but to revert to last year prices. We today, when we are in the show here, I am happy to announce that starting from today, all Kenya Seed depot and selling points have complied with the government directives and they have reduced the pricing for seeds to the previous year's prices, which I will read now. The price of maize seed for one kilogram is, is now 210 shillings. The price of maize seed for 2 kilograms is 420 shillings. The price of maize seed for 10 kilogram is now 2,100. And the price of maize seed for 25 kilogram is now 5,250. Uh, This is a response to the government directives and the support which they want to give to farmers as pronounced by this administration that we need to see how best we can support our farmers and as government we have responded as requested by farmers. So what we are saying now is that going forward, this price will remain as is during this season. We'll discuss and see how we can review those prices. But meanwhile, the government also has looked at the challenges Kenya Seed is facing, especially on these prices, because we need to make sure that Kenya Seed remain um, uh, in good standing, at the same time profitable, so that they can support the seed industry in this country. Having looked at the request from Kenya Seed, the government is looking for plans to sub subsidize the seeds from Kenya Seeds so that Kenya Seed can get can also benefit from the current uh, subsidy program which is being implemented under fertilizers. We are extending the same to seed, uh, to seed programs. Mwanche omorigereria naro ayio nakwariganeretie korwa ase emesa y'ekiunga rituko riria Jumapili chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e, korende chigochi goika chinsa ikomi ninchikwerana iga iga ase emesa y'ekiunga, nkoretere ayio amo nayande amange gose ayio amo nayande ase enchera y'obweng'e boigo. Genderera kobwatia. Gochengera, naboigo emerobio ya Getembe TV eri bwesemi bwemanye na bwegokie. Inche ngaterania Nyaboga Wilfred Matunda nere obere gakweneke buna chibicha echi iga ngoikera chire ase enchera ere engiya. Bye bye toumerane chinsa echi ikomi ase emesa y'ekionga. Getembe Television, ekeonga kiamamogusii. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints. Nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka, ngokwanera chirangi, echio boigo chire chie chibrand ao ao, echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gwochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero, erio bwenyorere abamanyi. Naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chire chi'ebiasara, nchibwate okororekana okuya, na ay'onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusi. Inee! Kwabeire gokorera ase engaki entambe, gose nigo kwarwarire na gose.